Ntaus tsis raug nyuj kauv mas yeej tsis tau nyuj kauv li na. Khwv loo ib kub lawm ntag na. Raug kiag ib kub khwv kiag li no lawm ntag na. Yeej yog nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws na, cov nyiam nyuj sib nraus xws li hnub no yog vas thib 10 na, lub 6 hli ntuj 2023. Xws li tus nej pom nyob hauv tshav no yog phooj ywg Nom Moo Xyooj tus yuav coj tuaj nrau nrog phooj ywg Neeb Xyooj tus nyuj kwv tij xwb na. Yog khub no yog khub ej tshaj plaws hnub no ntag na. Saib seb yuav nrau li cas, khub no nrau lawm mas zoo saib xwb xwb ntag na. Nrau nrog phooj ywg Neeb Xyooj tus nyuj kauv, saib seb yuav nrau zoo li cas na. Lub sij hawm tam sim no yuav tso tam sim no so kub lawm ntag. Tus no na yog phooj ywg Neeb Xyooj tus nyuj npaum kauv na. Saib seb yuav nrau li cas, khub no kuj qhib tshav kiag ntag. Nrau lawm mas zoo saib xwb ntag na khub no. Qhwv kub li no tom yuav coj los tso tam sim no ntag. Saib na, los kiag li no lawm ntag na, npaum kauv los kiag li no lawm ntag. Khub no mas nrau raug saib xwb xwb na khub no. Phooj ywg Nom Moo Xyooj tus loj zog na, phooj ywg Nom Moo Xyooj tus tej uas 10 ho tus npaum kauv no 8 xwb. Tab sis kuj txiav txim siab coj los nrau ua si rau peb sawv daws tau saib koom kev lom zem na. Nrau mas raug xwb xwb ntag na, khub no tsis raug tsis hais li ntag. Nrau tam sim no ntag na. Saib seb nrau li cas, xav tias tsum nrau zoo saib xwb ntag. Nrau kiag ntag na, khub no khub ej khub qhib tshav ntag na. Nres zas kiag li no ntag. Kub zuag plwb plias ces koj los rhiab kuv, kuv los rhiab koj li ntag na. Khub no nrau mas zoo saib xwb xwb ntag na, khub no khub ej hnub no ntag. Nrau tam sim no ntag. Tseem xav kiag tswv yim li no ib nyuag nyo xwb ntag tsis tau nrau thiab. Nyuj siab loj ib yam ces rov qab muab chaw hlua rov qab cab dua na. Nrau xwb xwb li ntag, tsis nrau mas tsis hais li ntag khub no. Nrau kiag. Cas siab txias tshaj plaws li. Rov nyo ntshis rov qab thau kiag li no thiab. Rov qab zias kiag zaum thib peb lawm ntag na cov phooj ywg na. Yeej ua rau sawv daws mas nyias tshee nyias li ntag. Saib seb yuav nrau li cas na. Zaum no zaum thib peb lawm ntag, xav tias npaj no tsum nrau xwb ntag na. Tsis nrau thiab. Ua rau cov neeg mas qw ib tsaug ib tsaug li ntag na, tsis tau nrau thiab. Siab kub lug lawm xwb ntag na. Nrau xwb. Phooj ywg Nom Moo Xyooj tus no yeej xav nrau kawg nkaus lawm tab sis nyuj npaum kauv yeej nyuj thaub li no ces yeej hais tias tsis tau zoo nrau kiag li ntag na. Rov qab cab kiag zaum thib plaub zaum no ntag na. Nrau xwb xwb ntag khub no. Tsis nrau thiab. Ua rau cov phooj ywg mas mob siab ib zaj ib zaj li ntag, yuav nrau tsis nrau li no. Nrau xwb xwb ntag na. Nrau xwb xwb li. Siab ntev na, nrau lawm ntag na. Khoov ntshis ntuj. Ua cas rau cov neeg me phooj ywg no mas ib ce qaub tag nrho li ntag. Cab kiag thib tsib rau thiab. Yeej yog xav nrau tshaj plaws tab sis los koj los tshiab kuv tshiab kuv. Nrau xwb xwb ntag na. Ze kawg nkaus li lawm ntag na cov phooj ywg. Xyov li lauj, ua rau peb mas ib ce qaub tag nrho li ntag. Nrau ntag na. Xaiv xav lawm ntag, xaiv xaiv lawm ntag. Yog ua rau cov phooj ywg mas qw tsheej zaj tsheej zaj li ntag. Ze ze lawm ntag na. Yeej cuab kawg nkaus li tab sis mas tsis txawj ua kub li tam sim no. Nkaus me nyuam nyuj ces npaum kauv yeej yog thaub ncho ncho li no ntag. Phooj ywg Nom Moo Xyooj tus los siab tuag tshaj plaws li ntag. Nrau lawm na, tshwv kub npleem plawv lawm ntag. Nrau kiag lawm ntag na. Sawv daws xav pom no. Yeej yog hais tias nrau kiag li no ntag. Npleem plawv ib kub thiab ntag npaum kauv ua. Zoo saib tshaj plaws li ntag, sawv daws xav pom nrau zaum no ntag na. Txhom tau nkaus li no lawm ntag na. Khub no mas tsum raug zoo saib rau peb sawv daws tau saib xwb ntag na khub no. Ua kiag tau li no lawm ntag. Yeej yog ua tshee kawg nkaus li ntag, thaij mas thaij co li co xwb. Tshee dhau, thaij co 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 lam saib lawm. Yeej yog ua npleem plawv ib kub muaj ceem kawg nkaus li ntag phooj ywg Nom Moo Xyooj tus na. Thawj kub. Nrug kawg, pliag mas tsum nrug xwb. Nrau kiag lawm ntag na. Yuav, nrug tsis tau na, khub no nrug ces raug xwb xwb ntag na. Puag ta hais li ntawd tab sis mas ntsia mus ntsia los lawm yeej yog loj sib luag thiab ntag. Phooj ywg Nam Moo Xyooj tus nyuj tau pob tw ho npaum kauv zais plab na. Khub no na, yog khub no yog tias tus dawb phooj ywg Nam Moo Xyooj tus no nrau tsis raug nyuj kauv mas yeej tsis tau nyuj kauv li na. Kwv loo ib kub lawm ntag na. Raug kiag ib kub kwv kiag li no lawm ntag na. Yeej yog rau npaum kauv nplam plaws thiab ntag na. Raug ib kub los npaum kauv yeej ua kom raug ib kub thiab ntag, npaum kauv tawv tshaj plaws ntag. Yeej yog tias kwv kiag ib kub muaj ceem kawg nkaus li no los npaum kauv siab tus tshaj plaws ntag, tsis tau ntshai li ntag na. Siab tus tshaj plaws li ntag. Yuav tsum raug xwb ntxiv na. Saib na. Thaub qab nco nco no saib yuav ua cas. Thaub qab ua kub xwb tsis yog thaub qab khiav na npaum kauv no. Thaub qab ua kub xwb nplam plaws thiab ntag. Yeej yog tias nrau tau txaus ntshai lom zem tshaj plaws sawv daws tau saib ntag na. Raug kiag ib kub muaj ceem kawg nkaus li ntag, npaum kauv los kuj tsis tau muaj tso ntshai li ntag. Npaum kauv thaub me ntsis li no mas cov phooj ywg mas qw tsheej tsaug tsheej tsaug li ntag. Thaub nco nco li no tab sis thaub ua kub xwb na ntsia los. Saib na, yuav raug xwb ntag na, raug xwb ntag na. Kub tawg lawm npaum kauv. Npaum kauv sab kub sab xis no ntsoog kiag lawm na. Yog hais tias sab maum no mas thiaj muaj kam raug, sab xis no ces tsis pom raug lawm vim qhov tias yeej sib zog kawg nkaus, npaum kauv nyuj kub sab xis no tawg kiag lawm na. Yeej yog zog sib nrawg kiag xwb ntag na. Yog npaum kauv tsis tuav zoo npaum kauv tseem mag ntxiv na, vim tias phooj ywg Nam Moo Xyooj tus no txawj kawg nkaus li, npaum kauv los yeej ua kub tas zog npleem tag nrho thiab ntag na. Tsim nyog kawg nkaus li ntag khub no, khub qib tshav no. Yeej raug kiag ib kub li no los npaum kauv yeej tsis tau muaj tso xoob siab li ntag. Npaum kauv tuav kiag li no ntag. Npleem rov kiag ib kub ntxiv tshab plaws li. Ua rau ntshav yeej tsaws txua lawm ntag, npleem plaws thiab ntag na. Yeej yog rov kiag ob kub muaj ceem tshaj plaws li ntag na. Txawj kawg kiag li na phooj ywg Nam Moo Xyooj tus no. Yeej yog chob npaum kauv ob kub sab kawg nkaus li ntag, npaum kauv tsis tau muaj tso ntshai li ntag. Npaum kauv los yeej ua kom raug kom tau li thiab ntag na. Npaum kauv yeej teeb cai tshaj plaws kom raug li thiab ntag, tab sis mas tsis tau raug, phooj ywg Nam Moo Xyooj tus ib kub tseem ceeb li. Phooj ywg Nam Moo Xyooj kuj yog tus raug npaum kauv ob kub tseem ceeb kawg nkaus li, tab sis mas siab tu tshaj plaws li na. Saib seb nrau li cas mus ntxiv tom ntej no. Xav tias tsum nrau zoo saib rau peb sawv daws tau saib xwb xwb. Saib seb nrau li cas mus ntxiv na, nres nres xav tsis thiab ces kuv muab qhab me ntsis qhab me ntsis na. Yeej yog raug muaj ceem kawg nkaus li tab sis npaum kauv kuj tsis tau muaj tso ntshai li thiab ntag. Yog npaum kauv nrau raug phooj ywg Nam Moo Xyooj tus mas xyov tseem zoo cas na tab sis mas ho yog phooj ywg Nam Moo Xyooj tus nrau raug nrub lawm ntag na. Chob kiag ib kub ntxiv thiab lauj. Kwv kiag ib kub li no npaum kauv tsis tau ntshai thiab ntag na. Chob kiag peb thiab kub lawm ntag na. Npleem plaws thiab ntag. Npaum kauv yeej ua kom raug mas li li thiab ntag na cov phooj ywg. Yeej tawv tshaj plaws, yeej raug peb kub sab kawg nkaus li ntag. Peb kub tseem ceeb tshaj plaws li lawm ntag na, tab sis mas npaum kauv tsis tau muaj tso ntshai li thiab. Tsis dog dig kiag. Yeej yog hais tias npaum kauv no thev tshaj plaws thiab. Phooj ywg Nam Moo Xyooj ntawd los txawj tshaj plaws, nrug tsis tau li, npaum kauv yeej nrau tsis raug tseem ceeb li. Saib seb pliag yuav nrau li cas ntxiv na. Ua sab, yeej sab tab sis mas npaum kauv tawv dhau. Tab sis yog tias raug li txij ob kub ntxiv xyov puas nyob tau a. Saib na, saib yuav nrau li cas rau peb sawv daws tau saib mus ntxiv lawm yav tom ntej. Nrug tsis tau kiag na, phooj ywg Nam Moo Xyooj tus dawb no nrug thaum twg ces chob thaum ntawd li ntag. Ntu no los rau Vias Cas no yog txawj kawg nkaus li ntag. Txhob nrug na, nrug tsis tau li ntag. Phooj ywg Nam Moo Xyooj tus no nrug thaum twg ces yeej ua kom raug mus li li ntag na. Npaum kauv yeej nkaug ob peb kub npleem tag nrho lawm tab sis mas tsis raug. Nrug kiag lawm, npleem plaws ib kub thiab. Npaum kauv no tsis yog thaub khiav ne, yog thaub ua kub tas zog li ntag na. Saib na, nrug tsis tau, nrug ces yeej ua kub yawm pes plaws rau saum qaum kub xwb ntag na. Ua rau nyuj npaum kauv sab kub sab xis no ntsoog kiag lawm. Npaj siab los mus saib tom thib peb na, vim rau qhov tias thaij ntau tso tsis tau Facebook na, ces npaj siab saib tom thib peb tom ntej no. Tom no yog tom thib peb lawm. Yeej chob npaum kauv peb kub tseem ceeb tshaj plaws li, ua rau ntshav sib laws xwb ntag, tab sis npaum kauv los kuj yog tus nyuj siab tus tshaj plaws, yeej tsis tau muaj tso ntshai li ntag na. Yog nrau lawm los mus rau 5 6 nas this no ntag. Yog hais qhov nrau xwb mas yeej nrau tshaj lawm tab sis mas kuv muab caws caws thiab ces qhab thiab ces nws yeej yog tias nrau tau xya yim nas this muab caws caws ces li ntawd xwb. Nrug tsis tau lawm, muaj qhov thiab ces nrug tsis tau kiag lawm tam sim no. Nag hmo haus npias ib hmos thiab ces ua yuav mob mob caj pas ces noog noog thov zam txim cov phooj ywg na, thaij tau li cas los saib li ntawd, qhov muag tseem daj daj thiab. Yeej yog tsam no npaum kaum paub los npaum kaum tuav zoo kawg nkaus tsis nrug li thiab ntag. Npaum kaum tuav zoo tshaj plaws ntag na tsam no. Yeej yog hais tias npaum kaum siab tu tshaj plaws li ntag na. Yog tsis yog npaum kaum mas yeej khiav lawm, peb kub tseem ceeb tshaj plaws li ntag. Yeej xa kub tshaj plaws tshaj plaws tab sis mas ho siab tu dhau lawm ces kuj tsis tau muaj tso ntshai li thiab. Thaj tsam li 5 nas this tom ntej no tej zaum npaum kaum muaj ua kam noj na. Yog nrau tsis raug ntxiv. Npaum kaum yog ib tug nyuj nrau zog zog zoo tshaj plaws li ntag. Yog nrau kub tas zog thiab tsis raug tseem ceeb xwb. Npaum kaum tsis ntsug na, npaum kaum na tuav zoo zoo xwb na, npaum kaum na yog xav yeej os. Nplaum zoo zoo xwb, lawv ua kub vas dhau na. Tuaj tus twg los xia tus ntawd cov phooj ywg, tus nyuj sib nraus ces xia ua si lom zem txhob hais lus tsis zoo na. Yeej zog sib nrawg xwb nrau tib qho chaw qub no xwb ntag na. Yeej kiv tib pliag tib qho chaw qub qub no xwb. Yeej koj laub kuv tsis mus, kuv los laub koj tsis mus thiab. Yeej nrau tau ntev kawg nkaus li thiab ntag na. Laub kiag lub no ntag, npaum kaum cug nres tau nkaus lawm thiab ntag. Yeej swb tsis tau paub kiag ntag ob tug no, tseem yog hais tias siab tu yeej ib yam li. Tam no phooj ywg Nom Moos Xyooj tus txhom zog kiag rau thiab ntag. Nrug tus twg tsis tau kiag tseem nco ntsoov kub na phooj ywg Nom Moos Xyooj tus no. Tsam no npaum kaum tuav zoo lawm thiab, phooj ywg Nom Moos Xyooj tus los kuj ua tsis tau li cas rau lawm thiab. Tuav zoo na, yog tuav zoo ces yeej yog hais tias phooj ywg Nom Moos Xyooj tus no kuj yog nrau nyuaj kawg nkaus li ntag. Tus npaum kaum no hais txog lub nrau zog twb yeej nrau ntev tshaj plaws li ntag na. Yeej nrau los tau, yeej yog nrau nrog npaum me tau thaj tsam li ob lub hlis no. Rov qab muab tu nrau phooj ywg Nom Moos Xyooj tus no. Zaum no seb yog nrau li cas rau peb sawv tau saib. Nws yog cov nyuj eb no, nyuj eb nyuj xeem xwb. Sib zog tshaj plaws li ntag. Laub sib zog tshaj plaws li ntag, tsam no phooj ywg Nom Moos Xyooj tus laub zog nrog npaum kaum lawm. Yog laub zog li no xwb ces npaum kaum tsis tau ntshai txog li na. Yog npaum kaum tseem yeej tus no thiab ces xyov tom ntej no xyov leej twg tus los nrau nrog npaum kaum thiab lauj. Tawv dhau lawm thiab ho nrau zog zoo dhau thiab. Yeej xwb qwb mas ntshav si laws thiab. Yeej yog hais tias qhov nqaij mas khoob los peb nti ob nti tas li ntag na. Siab tu tshaj plaws. Tsam no npaum kaum tuav zog kiag xwb ntag, npaum kaum tsis kam nrug li na, npaum kaum nrug npaum kaum tsis tau li ces npaum kaum yuav tuav zog. Tsim nyog cov niam cov txiv sawv daws tos tos na khub no. Yeej nrau tau muaj ceem zoo saib tshaj plaws li na. Yeej yog txog siav tshaj plaws li, yeej zog tas li yeej yog thiab. Nres xav li no thiab. Yeej yog tias yus nkag tau ze kawg nkaus li ntag tab sis muab rub ze zog no ces co co thiab yus tsis tshee thiab ces ib nyuag tso deb zog los txhob xav li cas na. Nplaim plaws thiab ntag na. Phooj ywg Nom Moos Xyooj tus no ces sab maum ces txawj tas zog li na. Sab maum ces nrug tej kub li kub xwb na phooj ywg Nom Moos Xyooj tus no. Npaum kaum nias kiag zog li no thiab ntag na. Yawg plaws thiab ntag na. Txhob pub sab maum nyob saud na. Yeej yog yawg plwb plaws ntag. Yeej yog ua rau cov me phooj ywg mas nyias tsheej nyias na. Nrau zoo saib thiab txaus ntshai tuaj thiab tsam no. Ob tug ua ib co tuag kiag li no ntag. Yeej yog sab kawg nkaus li ntag ob tug nyuj no. Saib na, saib nrau li cas mus ntxiv tom ntej no. Toj tom thib plaub lawm, nrau ntev thiab ces toj tom thib plaub. Tom no tom thib plaub. Lawv toj kuv tiag. Faib los, ib leeg ib nrab. Ib leeg nrab ha. Ib leeg nrab. Los nrab. Saib na. Thaij no tawm fws dhau thiab yeej txaus ntshai dhau. Yog nrau tau tsim nyog kawg nkaus li ntag khub no. Yog tias phooj ywg Nom Moo Xyooj tus nrau tsis raug npaum 10 ces yeej nyuaj kom tau li thiab ntag na. Yog nrau raug ntxiv mas kuj yuav lav tsis tau vim qhov tsis paub nyuj siab. Raug kiag kub npleem plaws thiab na. Npaum 10 ua kub thiab na, npleem plaws nrug lawm. Txaus ntshai tshaj plaws li. Nrug hauv twg mas kub yawg pluj plaws saum qab qaum kub xwb, yog Nom Moo Xyooj tus no. Tab sis phooj ywg Nom Moo Xyooj tus no mas txawj tsawg kawg na. Ho npaum 10 no tsis yog thaub khiav, yeej yog thaub qab kom lawv txhob muaj ua kav kub nws tau kub thiab na. Ua, yog tias nws nrau xab tais no mas yeej khiav nyuaj thiab os. Nws tsis yog thaub qab khiav, nws thaub qab los ces nws ua kom txhob kub nws ua kub thiab. Yeej yog tias hnub no zoo nrau nyuj tshaj plaws li ntag, ntxoov ntxoo tshaj plaws li. Yog nrau ze ntshe 15 nas this no na. Txhom zog kiag na. Tsam no nyuj yuav yeej yuav swb yuav tais tsis paub na ces nyob deb zog lawm, tsis tau luag mus nyob ze thiab na. Nrug lawm yuav txhob nrug, rhiab dhau lawm. Nrug thaum twg ces sab kub sab maum li yawg plaws yawg plaws xwb ntag. Yog nrug thaum twg ces tsis tau luag kiag na. Phooj ywg Nom Moo Xyooj tus no txawj tshaj plaws li ntag. Sab kub sab maum nyob saud tsis tau kiag ntag. Cas nyob qhov twg mas nyob tom pob tw nkaus ne, zog tom na. Yog nrau ntev kawg nkaus li ntag, ua ob tug nyuj yeej zog tas lawm thiab ntag. 20 lawm, kuv twb thaij plaub tom ne. Qhov muag mas tseem liab ploog chim li chim xwb nyaj tsis tau muaj rov ntshai li ntag. Yeej xa nrau nrau ntshav qhuav tas li ntag. Yeej yog ua rau sawv daws mas tsheej pem laim laim zaws xwb ntag na. Npaum 10 yeej khoo kiag tus kub sab maum thiab ntag. Tsis tau muaj tso ntshai kiag no tus no, siab tus yeej ib yam li, yeej swb tsis tau paub kiag ntag na. Ub, tsam no sov lawm thiab no. Siv zog tshaj plaws ntag, keb qheej zoo tshaj plaws ntag. Yeej yog laub tas zog los yeej keb tau zoo tas zog thiab ntag npaum 10 no. Yeej nrau tau lom zem tshaj plaws ntag. Khub qhib tshav twb nrau zoo npaum no lawm mas pliag ntxiv mas yuav tsum nrau zoo saib tshaj qhov no ntxiv thiab ntag na. Kiv mus kiv los tib qho chaw qub no xwb ntag tus no. Txawj toj txawj lawm ces yuav tsum nrau raug li no thiaj zoo saib. Txawm koj raug kuv me ntsis kuv raug koj me ntsis los nrau ua phooj ywg xwb na, nrau kev lom zem xwb. Tus dawb nkaus tus dawb ob sab ka ceg ob sab taw nram qab tsis muaj teeb meem lawm. Koj mag nple lawm, pab tsis tau, yog li os. 35 hnub mam qhib na. Ntshe teeb tau fev tshiab. Ib yam nrau tau txaus ntshai tshaj plaws li ntag, yeej ua cov xov tooj mas mag nplees lub puav thiab na. Yeej nrau ntev kawg nkaus li ntag. Rau peb kuj tseem ceeb tshaj plaws lawm los yeej tsis tau muaj tso ntshai li ntag. Tam sim no phooj ywg Nom Moo Xyooj tus kuj tsis muaj ua kam tau ua kub li thiab ntag, npam kaus tua zoo kawg nkaus li lawm na. Txhom zog li no, yeej xa laub li mas ua qhov nqaij mas rua ras xwb na, txaus ntshai tshaj plaws li ntag. Tsis yog npam kaus ces yog ntshe tej zaum yuav khiav na, tab sis npam kaus yog tub nyuj siab tus thiab, siab tawv kawg nkaus li ntag. Phooj ywg Nom Moo Xyooj tus no kuj yog txawj kub tshaj plaws li, yeej rau npam kaus sab kawg nkaus li. Toj pais tos thib tsib thiab lauj, tam no tsam tso tsis leb Facebook na khub no. Thib tsib na, kuv xav tos thib rau na, kuv xav tias tej zaum muaj tos thib xya xwb, tsis muaj tos thib yim lawm khub no. Yeej yog zog tas ntag na, sib nyom kiag li twm lawm ntag tsim no. Kev kiag tau lawm ntag. Phooj ywg Nom Moo Xyooj tus lwv kiag zog luam zog thiab. Yog nrau zog no ces yeej nyuaj rau npam kaus kom tau li na. Npam kaus ib tug nyuj zog zoo dhau heev lawm na. Sib zog lawm ntag na tsim no. Yeej yog koj tshom kuv ib pliag kuv tshom koj ib pliag xwb ntag. Siab tus ib yam nkaus li ob tug nyuj no. Nyob pob tw zog los txhom zam txim na cov phooj ywg na, nyuj kiv kiv thiab ces thaij tau li cas los sawv daws lam saib li ntawd na. Yeej swb los ua phooj ua ywg xwb tsis ua li cas, nyuj sib nraus xwb, yeej muaj yeej muaj swb na. Tsam no tuaj tus twg los yeej tshee ib yam nkaus li ntawd na, vim rau qhov siab tseem tu ib yam li, zog tas ib yam lawm. Npleem ple plaws ua ntshav mas txawj txua xwb na. Npam kauv zis tawm plaws lawm ntag na cov phooj ywg na. Npam kauv zis tawm plaws ntag. Yeej yog hais tias npam kauv zis tawm plaws ntag na. Npam kauv no tso zis no ces yuav yeej ntag ho. Npam kauv tso zis ces npam kauv yuav yeej ntag. Tuaj liab. Hais li cas? Ua hais tam sim no tseem twv kuv tuaj liab xwb. Kuv tsis laib li, khub los kuv tsis twv. Sib zog tshaj plaws ua ntshav mas txawj pes txuag li ntag na. Laub kiag lawm xwb ntag na, seb yuav ua li cas mus ntxiv. Tsis tau muaj tso ntshai, laub kiag rov qab los thiab ntag. Koj tshom kuv mus los kuv yeej tshom koj los. Yog, raug kiag npam kauv ib kub ntxiv thiab npleem plaws. Thaub kiag li no sis mas tsis yog thaub khiav na npam kauv na. Raug kiag ib kub ntxiv rau npam kauv lawm thiab ntag. Yeej yog tias npam kauv siab tus tshaj plaws li na. Tsis yog thaub khiav na, thaub ua kub xwb ntag na npam kauv no. Thiab thaub kom lawv txhob zoo ua kub rau nws xwb. Txawj tshaj plaws li, nrug tsis tau li ntag. Ib yam raug muaj plaub kub tseem tseem ceeb lawm tab sis mas, raug kiag plaub kub tseem tseem ceeb lawm ntag na, tab sis mas npam kauv los siab tus tshaj plaws li. Nrug tsis tau na npam kauv na, nrug twg ces mag li na. Yeej yog ua ob tug nyuj mas los ntshav tag nrho li ntag na. Ntsia npam kauv lub qhov muag npam kauv siab tus tshaj plaws li ntag na, tsis tau muaj tso ntshai li ntag. Yog raug sab kawg nkaus li ntag, raug tsim nyog kawg nkaus li thiab, tab sis mas npam kauv los siab tus dhau heev lawm thiab. Tawv npaum li no mas thiaj ua tau nyuj ej na. Txawj npaum li no thiab ntag na. Yog npam kauv zis tawm plaws ob pag thiab ntag. Yog thaij ua tawm fws lug thiab ntag. Tam sim no ces nrau mus nrau los ces ho los xab mawm lawm xwb na. Npleem plaws thiab ntag, npam kauv ua ib kub. Tsam no nrau mus nrau los ces los xab mawm xwb no ob tug nyuj no. Tsis muaj tus twg toj li ntag, nyiam tus twg li tau tag nrho na. Nyiaj nrau ntshav qhuav tas ntshav rov qab los dua los yeej tsis tau muaj tso ntshai li ntag ob tug no. Sab kub sab maum no tsis tau kiag na, nyob saum phooj ywg Nom Moos Xyooj tus no. Yog ua rau Npom Kauv tso zis mas tso zis tsis txawj tas li ntag na. Seb leej twg siab tus na, nplees plaws thiab ntag na. Sib zog tiag tiag, laub kiag li no lawm na. Npom Kauv nres tau nkaus lawm thiab ntag na. Saib seb ua li cas mus ntxiv. Laub kiag li no thiab ntag. Sib zog tiag tiag. Laub mus deb kawg nkaus li ntag. Tsam no Npom Kauv thaub tso yim ncuj ncho li no saib yuav ua li cas mus ntxiv na. Yeej yog tias sab kawg nkaus li ntag. Qhov muag los liab tas, xib qwb los ntshav si lawm xwb ntag. Tsam no phooj ywg Nom Moos Xyooj tus laub tas zog rau ntag, ua rau Npom Kauv yeej nres tsis ua tau li ntag. Yeej yog ua ntshav tuag saum xib qwb mas ua tawm ntau kawg nkaus li, tab sis mas nyuj sib nraus lawm ces yeej kawg raug ntshav tawm lawm na, tab sis mas txawm ntshav tawm me ntsis los tsis ua cas na. Nyuj sib nraus xwb yeej muaj raug li thiaj zoo saib. Ntshe toj tau thib xya thiab los tsam no. Yeej zog tag nrho nres nkaus xav tsis li no thiab ntag na. Seb leej twg siab tus lub sij hawm tam sim no. Peb toj tau thib xya na, tsam tso tsis laib thiab ces tso tau thib xya. Los na, tom no tau thib xya lawm. Yeej yog tias ob tug nyuj tseem nrau heev kawg nkaus rau hauv tshav rau peb sawv daws tau saib. Ua yog twb ntxoov ntxoo thiab tawm ib sij tawm ib ce fws li xyov li. Nrau tau zoo saib tshaj plaws li ntag khub no. Yog tawm fws lug thiab. Yog nrau tau 20 tawm nas this no na. Yog nrau tau tsim nyog ob tug tswv pub pub zaub rau noj ntag na, yog nrau tsim nyog kawg nkaus li ntag. Npom Kauv txhom zog kiag rau thiab ntag tsim no. Phooj ywg Nom Moos Xyooj tus no tos nrug xwb na, nrug es ua kub xwb ntag na. Yeej yog kiv mus kiv los tsis tau muaj tus swb li. Ib co phooj ywg na, muab ib co phooj ywg no fev live xov ces lawv muab nplees na, nrau tau txaus ntshai dhau ces lawv muab nplees lawm. Yog tias tso YouTube los tso Facebook tej li cas nej mus tshawb saib na, khub no yeej nrau duv diaj tshaj plaws li lawm ntag. Tej zaum nej saib txog tog nej ho, lawv muab nplees nej ho chim lawm tab sis mas txhob xav dab tsi, tsis yog xav nplees os, xav tua nej ho. Yeej yog tias lawv muab nplees xwb na thiaj tso tseg rau nej sawv daws tau saib zam lub txim na. Ua rau mas yeej swb mas yeej tsim nyog kawg nkaus li ntag no. Koj los tawv kuv los txawj thiab ces saib na, sib zog tshaj plaws ntag. Npom Kauv sab kub sab xis no tawg lawm na ces yeej nrau tsis chob li lawm. Yeej tsis tau raug phooj ywg Nom Moos Xyooj tus ib kub tseem ceeb li ntag na, Npom Kauv nrau. Nrug tsis tau lawm, nrug tom twg ces tsis tau na. Npom Kauv muab phooj ywg Nom Moos Xyooj tus kub sab maum no khoo kiag nyob rau sab hauv lawm na, tsis pub ua kub li thiab. Npom Kauv tso zis tas no, Npom Kauv tso zis tsis tas kiag. Tawv dua ob khub nyuj no nrau tau zoo saib tiag tiag. Npom Kauv ua kub yawg ples plaws thiab ntag na cov no. Nrau ntev tiag tiag. Sab rau ob tug nyuj ces los so xav tswv yim li no lawm. Yeej yog hais tias phooj ywg Nom Moos Xyooj tus zis tom plaws thiab ntag na. Ob tug nyuj no ua zis tom plaws ib yam ntag. Tso zis tom plaws li yeej ces kub kawg nkaus li ntag na. Sib zog tiag tiag. Sib zog tiag tiag na, nres kiag tau nkaus lawm thiab ntag. Yeej ua rau Npom Kauv mas quav pes npho tab sis Npom Kauv yeej siab tus rov qab kev kiag tau thiab ntag. Yeej yog ua rau phooj ywg Nom Moos Xyooj tus no taub hau mas liab ploog cuag zam xim lawm thiab ntag. Tseem muaj tos thib yim thiab lauj, kuv ntsia yog li. Nyuj nrau kub yog nrau ntev npaum li no ces yog tias zog zoo kawg nkaus li thiab ntag na. Tsam no yeej sab thiab. Yog tias raug ntxiv mas xyov tseem zoo cas thiab na tam sim no. Txawm yeej txawm swb los ua phooj ua ywg na cov phooj ywg sawv daws. Tsim nyog ob tug tswv nyuj tu kawg nkaus rau peb sawv daws tau saib lawm. So so no khiav tsis paub na. So so. Npaum kauv tsis yog thaub khiav, npaum kauv mas ua kub ploj ntais tas no zog rau thiab lauj cov phooj ywg. Yog sawv daws luag zawm tab sis npaum kauv thaub qab npaum kauv tas nrau zog tus kub rau xwb. Yog hais tias nrug li no mas txhob nplaum mas xyov tus twg tseem khiav ob tug no. Nyuj yim xav xav tswv yim li no ces yuav khiav ntag na. Tab sis mas yog hais tias npaum kauv tsis mos mas tej phooj ywg, kuv ntsia mas phooj ywg nram mos xyov tseem muaj tso ntshai dua. Yog hais tias npaum kauv txhob mos thiab phooj ywg nram mos xyov tus tuaj khiav tau na. Nyuj tsis kheev thaub, thaub ces txaus ntshai, nyuj kheev thaub no thaub ces tseem muaj tso hais tias thaub ua kub xwb. Yog txhob tig tag mas lub no ncaim dab kiag ntag na no. Npaum kauv yeej sib tshaj plaws nploos plaws ib kub thiab ntag na. Yog raug thiaj muaj kam yeej kiag ntag na. Xav xav tsis thaub ces nyias khiav nyias twg siab zoo twg nyob hauv twg yeej na. Sab tshaj plaws li ntag. Ob tug nyuj nrau tau tsim nyog kawg nkaus sab kawg nkaus li lawm. Thaub no mas ua cov neeg mas qw ib tsaug tab sis mas rov qab mos nplaum nkaus li qub li thiab. Toj pais tos thib yim lauj. Maj mam caum peb saib na. Yeej swb li cas los peb sawv daws thiaj pom. Thaub khiav la. Saib yog npaum kauv thaub li cas. Yeej yog npaum kauv thaub kiag li no na. Yog npaum kauv thaub kiag no seb ua cas mus ntxiv. Npaum kauv tsis khiav. Npaum kauv thaub kom npaum kauv muaj kam ua kub xwb na cov phooj ywg na. Yeej yog cov phooj ywg mas qw ib tsaug ib tsaug li ntag na. Yog thaub tau txaus ntshai kawg nkaus ntxim khiav tab sis mas ho tsis khiav thiab. Ua rau cov phooj ywg mas mob siab ib zaj ib zaj tshee pem daws li na. Saib na, yog tias txhob tig los mas npaum kauv yeej ua kom lawv qhab mus li ntag. Saib na, tsam no yuav txog lub sij hawm nyuj khiav lawm. Yog thaub no phooj ywg nram moo sab no muaj siab kawg nkaus li ntag. Thaub tau txaus ntshai ntxim khiav tshaj plaws tab sis mas kuj tsis khiav thiab, kuj ho rov qab mos los. Ua rau cov phooj ywg sab tid mas qw ib tsaug ib tsaug li ntag na. Npaum kauv yeej thaub tau txaus ntshai dhau lawm thiab. Saib na, saib ua li cas mus ntxiv. Yeej yog tias ua cov phooj ywg mas qw ib tsaug ib tsaug li ntag. Xav xav li no thaub kiag ces muaj ib tug khiav ntag, yeej tsis nrau na. Saib leej twg siab tus na. Ua rau mas cov phooj ywg mas tawm fws lug xwb ntag, so so fws ntaub ntub tas li. Yeej zog tas no noj lub siab xwb tam sim no. Yeej yog noj lub siab kiag xwb na. Nyuj txawj kub ces nrau heev mas los yeej tau. Yuav khiav thaum twg tsis paub no lub sij hawm tam sim no yog nyuj zog tas thiab na. Ob tug no twg sub tso quav twg swb kuv ntsia. Tsis tau tso quav kiag yeej tso zis lawm ntag. Saib na yuav nrug lawm ntag na ntsia. Nrau ntev tshaj plaws li, nrau tau 30 tawm nas this no ntag na. Ze ze 40 lawm ntag na. Tus dawb phooj ywg Nam Moo Xyooj tus no yeej yog zog zoo tshaj plaws thiab ntag. Kub los yeej heev tag npaum, zog los yeej heev tag npaum thiab ntag na. Xav li no yuav khiav tsis paub. Ob tug nyuj co lawm tsis no, co pib hauj lwm lawm ntag na. Saib na. Yeej yog nyuj kiv pes lees li no ntag na. Zog zoo tshaj plaws li ntag. Txawm yeej thiab swb los ua phooj ywg li qub na, nyuj sib nraus xwb, kis las yeej muaj swb. Yog rau npaum kauv sab kawg nkaus li plaub kub kiag na. Plaub kub tseem ceeb li ntag na, tab sis npaum kauv kuj tsis tau muaj tso ntshai li. Nrau tau ntev kawg nkaus li ntag. Zoo saib thiab tsim nyog kawg nkaus li lawm. Tos luag tej tias nyuj ej nyuj ej khub ej no li yeej ej mus na. Yeej yog tias tawm fuv lug yeej caws xov tooj ib pliag ib pliag so fws ntawd na tam sim no. Lub ntuj ntxhoo kawg nkaus tab sis mas tshee dau heev lawm ces yeej yog tias so fws tas zaj tas zog li ntag. Luag tej tias fws tawm plaws ces li no ntag na. Yog tias phooj ywg los mus xyoj ntu nrau rau ib tug ntxiv tias muaj kav yeej ho npaum kauv los kuj yog tias siab tus kawg nkaus li thiab na. Tam sim no mas xyov muaj tus twg toj li. Npaum kauv los rau sab rau npaum kauv los thaub tau txaus ntshai tsawv thiab ces lawv kuj tsis paub muaj tus twg toj li lawm. Ib yam mob npaum kauv kawg nkaus li, tab sis npaum kauv ib tug nyuj siab tus kawg nkaus li ntag na. Yog tsis npaum kauv twb khiav lawm. Thaub lawm yog, tsam no twb khiav li. Yog tsam no, tsam no twb khiav na. Saib lawv twb khiav na, tam no npaum kauv yeej thaub kiag no ntag, nplaum nkaus dua thiab ntag. Npaum kauv no tsis thaub khiav ua rau cov phooj ywg mas tshee zawm zaws na. Npaum kauv mas tsis thaub khiav na ntsia. Nrug tej cov npaum kauv yuav mos tav thiab, kuv ntsia npaum kauv no lub tswv yim mas zoo tshaj plaws li ntag tam sim no. Txaus ntshai tshaj plaws li. Thaub tau txaus ntshai kawg nkaus tab sis mas npaum kauv mas nyas tav xwb ntsia. Tswv yim zoo tshaj plaws li ntag npaum kauv no. Paub tias nrau tsis tau ces npaum kauv yuav nyas tav xwb. Yeej nrau ntev kawg nkaus li ntag. Khub no yeej nrau tau tshaib plab tas li na. Pais toj tau nti yim no cov phooj ywg na, npaj no tsis tau khiav thiab. Npaum kauv no tawv tiag tiag li na. Yog lwm tus yog thaub qab no ces khiav li xwb, tab sis npaum kauv tsis thaub khiav. Npaum kauv mas thaub mas tej phooj ywg no moo xyooj tsis nco qab ces yuav mos tav xwb ntag na. Tswv yim zoo tshaj plaws li ntag na. Nres nkaus li no thiab ntag. Ua rau npaum kauv nplaig tawm plaws, npaum kauv sab kawg nkaus li ntag. Npaum kauv nplaig tawm lawm ntag na. Saib seb ua cas, npaum kauv yeej npaum kauv nplaig tawm plaws tab sis npaum kauv tsis tau muaj tso ntshai li ntag. Npaum kauv nplaig tawm plaws seb ua li cas mus ntxiv. Seb puas noj lub siab, noj qhov yus noj pha nas xwb na. Npaum kauv sab kawg nkaus li ntag. Yeej yog tias nyuj ces nrau tom zog nplaig tawm plaws no yeej zog tag nrho lawm na. Siab tus tiag tiag, rov qab nplaum nkaus li no seb ua cas. Yeej rau npaum kauv yeej sab kawg nkaus li ntag. Phooj ywg Nom Moo Xyooj tus no cev zoo zog thiab. Yeej phooj ywg Nom Moo Xyooj tus no yeej nrau rau plaub kub muaj ceem kawg nkaus thiab, npaum kauv yeej sab kawg nkaus li na. Npaum kauv no tsis tau swb dua leej twg tus. 40 nas this lawm. Ob tug no nrau 40 nas this, 40 nas this. Yog 50 thiab na, khub no ntsia. Npaum kauv, phooj ywg Nom Moo Xyooj tus no mas cuag npaum peb qe mus nti xwb tsis no. Npaum kauv nplaig tawm plaws los npaum kauv tsis tau ntshai. Npaum kauv nyas xwb ne. Txhob mus, phooj ywg Nom Moo Xyooj tus khiav ntag na ntsia. Yog maum kov txhob mos ces khiav li na. Ntsia xab paj ces nyuaj lawm. Tuaj maum kov. Ib xees. Ib xees na. Tsis caug, tsis caug. Tsis ntshai koj saib. Tsis ntshai tseem zam xwb. Los xwb. Tsis ua cas nres tshav tus yeeb tus twg khiav rau saib ntawd. Npaum kauv tseem nyob ntawd tsis tau. Saib na nres nyiam. Saib tus twg khiav ua ntej na. Saib tus twg khiav ua ntej. Tam sim no saib tus twg khiav ua ntej na. Yeej yog hais tias zog tag nrho lawm saib yuav ua cas. Tam sim no ces leej twg siab tus leej twg noj, nyias nrug nyias lawm. Yeej yog tias npaum kauv ib nyuag poob piaj zog lawm ntag na. Npaum kauv ib nyuag poob piaj zog lawm tam sim no tab sis mas. Cov moj kas na. Tsis ua cas, tsis ua cas. Nyob npaum kauv sab kawg nkaus li saib ua cas na. Tawm plaws na, ua phooj ywg na, mus xyov tus no nplaig tawm plaws thiab na. Nplaig tawm plaws li thiab tsis dig kiag thiab. Ob tug no ib yam tias nrau ntev kawg nkaus nplaig tawm plaws ib yam lawm na. Seb yuav cab li cas los ntxiv lawm. Nplaig tawm plaws ib yam lawm. Nrau tau zoo saib tshaj plaws ntag kuj no. Tus no los yog Nkauj Yeej xuas kev khiav thiab. Nej mas qw ib tsaug ib tsaug nrhiav kev tawm tim no thiab lauj. Saib los cov phooj ywg, koj los khiav kuv los khiav lawm. Tseem nqov no tej zaum zoo li npaum peb ntag. Tav npaum kauv los. Tos nti yim tos xub taib na ntsia. Txhob mus ze ze na phooj ywg na, tus nyuj tim no yog tias phoom phoom neeg no ces tsis txhob tau luag mus txhom lawm. Siab txhom lawm seb ua cas. Saib na, cab ntxiv lawm seb ua cas. Seb npaum kauv mas nrau cas lawm. Kav tsij cab mus txhob nres. Cab kiag mus tsuag tsuag no seb puas nrau cas lawm. Koj tseem tos ve las cab tsuag rub yuam kiag mus xwb. Seb ua cas na. Los nres kiag plawv tshav no phooj ywg na, mus xyov tus nyob pog tim ntug tshav thiab. Tos nkawd tus nyuj tig, tus tig xub ntiag los tso na mam tso na. Mus sab pem, mus sab pem. Los lawm na seb ua cas. Rov yuam dua seb ua cas. Npaum kauv yeej poob piaj zog lawm na, npaum kauv thaub khiav. Cab mus ntxiv saib puas nrau cas lawm. Saib na. Maj mam na, maj mam tig pem. Saib na, rov cab los ntxiv saib ua cas. Yeej yog hais tias tsis paub txiav txim li na kab maj kas no. Tos tus dawb tig tom no mam thab. Saib na, nrau dua ntag na ntsia. Txhob maj tso kom nrau, yus tus nyuj poob piaj. Nyuj poob piaj mas txhob maj tso cab kom nrau thiab li. Saib na, nres xav tsis no dua ntag na. Ntseeg tau tias tsum nrau dua xwb na. Saib seb ua li cas. Kav maj kas tsis paub txiav txim li ntag tus nyuj no. Kav tsij muab nej tus nyuj cab ntxiv kom nrau kiag na. Nej tsis muab nej tus nyuj cab ntxiv kom nrau na no na. Saib na, saib kav maj kas txiav txim li cas. Kav maj kas txiav txim tias phooj ywg Lam Moos tus yeej lawm no na. Phooj ywg Lam Moos tus no yeej kiag lawm heev tshaj plaws li ntag. Yeej tsis tau muaj tso ntshai heev tab sis mas yog tias txiav txim tus dawb no yeej lawm na. Yeej kiag li no ntag. Saib ua li cas vim qhov tias txiav txim no tsis paub li. Yeej kiag li no na.